Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bu Haberler informatsion programması, studiyada Midat Halilov çalışa. Bugünki yayınımızda böyle vaqialarnen tanış etemiz. FSB hadimleri Kezlev sakini sıñırda tutıp köteklegenler. Qırımtatarı şimdi qayda? Ukraina kabzatçısı 204-ni toldurdı. İlhaq etilgen Qırımda faaller Taras Şevçenkonıñ abidesine çeçek qoydı. Olar anda yoq. İlhaq vaqtında ve işğalden soñ Putinniñ sözleri nasıl deñişti? Kezlev sakini Abdulla İbragimov Qırım sıñırını keçken vaqıtta FSB hadimlerinen tutup tutulıp köteklegen. Soy-sopları raatsız olıp başlanğan soñ azat etilgen. Abdulla şimdi qayda ve onı ne alda olğanı Ruslan Halapov bile. Abdulla İbragimov Kalançak ukrain kiriş-çıqış noqtasını cumaaqşamı künü kündüz saat birde keçken. Ondan soñ Rusiye sıñırına doğru yol alğan. Aqrabalarınıñ sözlerine köre, aqşam saat altıda onıñ telefonı çalışsa da, o cevap bermegen. Bundan soñ onıñ apayı FSB sıñırıñ hızmetiniñ canlı bağına telefon açqan. Vı mojete mne, pojalsta, İç olmasa, o sıñır noqtasından çıqqan vaqıtnı aytıñız? Tahminen gece on eki otuz birler arasında. Armânskta ise o sıñır noqtasında kündüz eki qırqta çıqtı dep ayttılar. Añlağanıma köre, onı anda ayrı bir yerde sorğulağanlar. Bu vaqıtta qırımtatarnı rus sıñırcıları tutqan, FSB hadimleri onı köteklegen eken. Dubinkoy udarili po golove. Başına urğanlar, şamar yardırğanlar, tizlerini tayaqnen urğanlar, yüzü şişken, morarma yoq, nasıl urmaq kerek olğanını bilgenler. Bundan soñ Abdullanıñ telefonını tartıp alğanlar. Gece ise onı Armânsk şeeriniñ işğalci politsiyası bölgesine ketirgenler, anda onı qoyıp yibergenler. Tak kak u nas byla informatsiya, çto. O, Ukraina sıñırından Rusiye tarafına keçken, amma andan çıqmağanda aqqında haber keldi. Aqşam saat doquz edi. Elbette, biz mında keldik. Sıñır noqtasında ise deñiş başlığı kelip, İbragimov Armânsk noqtasından çıqıp Qırımğa kirgenini haber etti. Şu arada Armânskqa adliyecilernen uquqimayecileri yol aldı. Mında Abdullanıñ aqrabaları da keldi, olar arasında onıñ babası. Amma politsiya bölüginde olar yiğitni tapalmay. Bu vaqıtta o endi evge keteyata eken. O qadar köteklegenler, nasıl kelgenini ve ne olğanını añlatmağa bile alı yoq edi. Pek qorquzğan, tehdit etkenler, amma kene de, çoq şükür, hayırsı kelip çıqtı. Abdullanıñ aqrabaları endi ne yapacağını tüşüne, şikâyet yazıp mahkemege bermege kerekmi, yoqmı? Uquqimayeci Rustem Kâmilevniñ sözlerine köre, Armânsknıñ işğalci politsiyası bölüginde İbragimovnıñ tutuluv faktını red ete ekenler. Ruslan Halapov, Alena Mayska, haberler, UA-Qırım. Ukrain uquq qorçalayıcıları İsveçre Tış işler naziri Margot Wallström ile körüşüv keçirdi. Körüşüvde esasen Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvı ve Rusiye tarafından yapılğan arbiy cinayetler muzakere etildi. Ukraina uquq teşkilâtlarınıñ vekilleri Qırım mabüsleriniñ meselelerini ve Rusiye ordusına qanunsız şekilde qırımlılarnıñ çağırıluvı Jeneva añlaşmalarınıñ bozuluvı olğanını bildirdi. Daa evel Ukraina vekilleri Avropa Birliginen Brüsselde körüşüv keçirgen ediler. Rusiye Qırımnı arbiyleştirip, Qara deñizde arbiy flot teşkilâtçısı ete. OBSYE yayında Amerika Qoşma Ştatlarınıñ meselelerinden vekilletli Garri Kamian böyle dep tüşüne. Bundan ğayrı, o, qırımtatar faali Suleyman Kadırovğa çıqarılğan üküm sebebinden raatsız olğanı bildirdi. Martnıñ birinde işğalci mahkeme Kadırovğa eki yıllıq şartlı üküm çıqarıp, cemaat faaliyetinen oğraşmağa yasaq etti. Kamian yarımadada insan aqları bozulmasını ve anda halqara nezametçilerniñ olmamasını da qayd etti. Martnıñ birisinde Suleyman Kadırovğa içtimaiy ağlarda Qırım Ukraina olğanınen alâqalı yazılarına cevap olaraq çıqarılğan eki yıllıq şartlı üküm ve cemaat faaliyetiniñ yasaqlanuvınen razı degilmiz. Bundan ğayrı, işğalci akimiyet yerli eali bu ayda keçirilecek qanunsız saylavlarda iştirak etsin dep, basqı köstergeni bizni pek raatsızlay. Garri Kamian, OBSYE yanında Amerika Qoşma Ştatları vekâletlisi. Başta olar anda yoq sözleri, soñra Qırım sakinleri bu alda qaldırıp olamadıq degen bildirüvler. Rusiye lideri Vladimir Putin çoq vaqıt devamında Qırımnıñ silâlı işğalini tanımağa red etti. Devlet duması munasip qarar çıqarından soñ razı oldı. Rusiye prezidentiniñ bildirüvleri şekilde deñişmeni bizim mühbirlerimiz aytıp berecekler. Olar anda yoq. Vladimir Putinniñ bu sözleri daa soñra Qırımda rus askerleriniñ olğanı ya da olmağanını bağlı turğun ibarege çevirilgen edi. Vatandaşlarımıznıñ vaziyetine lâqayid degilmiz, amma bu, ordu kirsetmek degen manağa kelmey, olmaycaq şey. Öyle bir şey yoq ve olması imkânsız. 2014 senesi fevral soñu mart başında Qırımda yeşil adamlar peyda olğan soñ, Putin olarnı yerli samooborona dep adlandırdı. Onıñ fikrine köre, böyle silânı er bir arbiy tükândan satın almaq mümkün eken. Böyle urba tolu tükânlarda kirip baqsañız, anda er bir şeyni satın almaq mümkün. Olar Rusiye askerleri edimi? Olar samooborona temsilcileri edi. Bir ayğa barmadan Putin Qırımnı zapt etüvde Rusiye askerleri iştirak etkeni aqqında bildire. Qırım samooboronası artında bizim arbiylerimiz tura edi. Olar kerçekten de pek muqayıt areket ete ediler, amma, aytqanım kibi, cesür ve professional şekilde hızmet etti. Putinniñ yalan aytqanını ve sözlerine saip çıqmağanını 2014 senesiniñ soñunda özü tasdıqladı. Biz bunı iç bir vaqıt gizlemedik, bizim Silâlı quvetlerimiz açıq-açıq Qırımdaki Ukrayina Silâlı quvetlerini blok etti. Dört aydan soñ, ilhaqnıñ yıllığı arfesinde, belli olğanı kibi resmiy olaraq, Rusiye Qırımnı ilhaq etüv planı Viktor Yanukoviçniñ Ukrainadan qaçuv künlerinde ömürge keçirmege başladı. Doğru, 22-si, 23-nci gece edi, saba saat yedide bitirdik. O vaqıt zenaatdaşlarıma, Ukrainadaki vaziyet öyle oldı ki, biz Qırımnı Rusiye terkibine qaytarmağa mecburmız, dep ayttım. Faqat, Qırımnı zapt etüv planları Rusiye yolbaşçısı ve onıñ etrafındakilerniñ başında daa evel peyda olğan. Bu künleri federatsiya başlığı yarımada işğaliniñ yañı versiyasını beyan etti. Birisi bizni bu areketlerge mahsus mecbur etti, dedi Putin. Ruslan Halapov, Vadim Hludzinskiy, haberler, UA-Qırım. İlhaq etilgen Aqmescitte faaller Taras Şevçenkonıñ doğğan künü munasebetinen abidesine çiçek qoydı. Bundan soñ Ukrain medeniy merkeziniñ vekilleri aziz kinâz Olga ve Volodimirniñ ibadethanesine yöneldi. Böyle aktsiya Aqyarda da keçti, mında da çoq adam yoq edi. Faaller bunı işğalci akimiyetniñ böyle tedbirlerni yasaq etilmesinen bağlay. Amma olar arasında bir şeyden qorqmayıp Şevçenko abidesi yanına er yılı kelmege azır olğanlar da bar. U nas bula Prosvita, mı prıhodili süda, nas bulo bağato. Bir vaqıtları bizde Prosvitra bar edi, biz bu yerge kele edik. Soñ Prosvitanıñ binası qapatıldı, tek azaları kele ediler. Artıq eski azalar yoqtır. Qatnamamalarınıñ sebepleri bar, amma men er yıl mında qatnamağa devam etecem. Dört yıl evelsi Aqyarda şairniñ hatırmasını añmağa kelgenler ve yerli samooborona vekilleri arasında çartılışmalar olıp keçti. Neticede bir qaç ukrain tarafdarı zarar kördi. Başqalarını ise politsiya tuttı. Martnıñ doquzında ukrain yazıcısı ve ressamı olğan Taras Şevçenko künü qayd etile. O, 1814 senesi doğdı. Şevçenko ukrain halqlarınıñ millet olaraq birleşmesiniñ timsallerinden biridir. Aqyar şeer mahkemesinde İvan Markovnıñ işi boyunca mahkeme oturışuvı keçti. İşğalciler onı ekstremistik materiallar tarqatuvında qabaatlay. Apellâtsion mahkeme öz qararınen bundan evel tayin etilgen on künlük apis cezasını lâğu etti. Faallerniñ sözlerine köre, VKontaktede Şestakoviç saifesindeki yazılar ekstremistik materiallar cedvelinden çıqarılğanını da teşkermek kerek. Çünki malüm ki, Markovnıñ yerleştirgenler artıq bu cedvelden çıqarılğan. Reşeniye suda pervonaçalno bylo nastolko prıtânıto. Baştan mahkeme qararı uydurılğanı körüne edi, onıñ içün apellâtsion mahkeme İvan Markovğa qarşı bütün qabaatlavnı lâğu etti. Men bellesem, bu bizim kiçik bir ğalebemiz sayıla. Ve o Rusiyede siyasiy rejim ne qadar adaletsiz olsa bile, areket etmek, qarşılıq köstermek, şikâyetler bermek kerek ve o vaqıt muvafaqiyetke irişmek mümkün. Şostakoviç şimdi Bağçasaraydaki SİZOda tutula. O, bu yerge ne içün ketirilgeni belli degil. Amma bir malümatqa köre, anda hususiy laboratoriya bar eken. Bu laboratoriyada narkotik maddelerniñ istimal boyunca taliller yapıla eken. Şestakoviçte narkotik otlar tapılğan eken. Amma, bilgenime köre, o şimdilik apellâtsiya şikâyeti bermedi. Birecekmi, yoqmı, bilmeyim, çünki onen bağlanıp olamayım. Nasıl şaitler de tutulğanı ve tevqifiniñ aqibetleri ne olğanından da haberim yoq. Küçük vatandaşlar adalet içün küreşeler. Yaz ümmetniñ teşebbüsçisi çerçivesinde er kesniñ Qırım siyasiy mabüslerine muracaat etmege imkânı bar. Bu teşebbüske balalar da qoşuldı, tevqif etilgenlerge resimler ve sıcaq tilekler yazılğan mektüpler yolladılar. Bu aktsiya mabüslerniñ aqrabalarınıñ bir qaç mektübinen başlandı, dep ikâye ete Qırım birdemligi uquq qorçalav teşkilâtınıñ temsilcileri. Şimdi ise siyasiy mabüsler qırımtatarlar, ruslar ve ukrainlerniñ destek sözlerinen 100 muracaat alacaqlar. Petro Poroşenko Taras Şevçenko 2018 mukâfatınen taqdirildi. Bu mukâfatqa 70 kişi namzet oldı, amma tek sekiz adam nail oldı. Bu sene para mukâfatı 240 biñ grivnanı teşkil ete. Ğalipler arasında Coyulğan cennet leyhasınıñ müellifi Pavlo Makov, Avropa braması kitabınıñ müellifi Sergey Plâhiy, Yarıq yırlar diniy yırnıñ müellifi Viktoriya Polöva ve yazıcı Emma Andriyevskaya. Olardan ğayrı Vavilon 13 icadiy birleşmesiniñ vekilleri, rejissör Vladimir Tihiy ve operatorlar Sergey Stetsenko ve Yuriy Gruzinov. Maydan aqqındaki bir sıra vesiqalı tarihiy filmler içün mukâfatlar aldı. Bunen men sağlıqlaşam, studiyada Midat Halilov çalıştı. Bizni iş künleri seyir etiñiz ve Facebookta UA Qırım saifesine qoşulıñız. Körüşmek üzre.